Тимир ууһа ойууһут Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бүгүн 75 сааһын туолла. Саха норуотун духовнай лидера күн бүгүн айа тута сылдьар. Салҕыы кэлэр сюжетка көрүн. Мандар Уус үйэ аҥарыттан ордук кэм устата тимири кытта эрийсэн кыһатын уота кытыастан кыстыга лыҥкынаан олорор уонна бу эйгэҕэ сүүһүнэн ахсааннаах эдэр да аҕам да саастаах дьону уһуйан, такайан кэллэ. Эн сүбэҕинэн, эн амаҕынан биһи бу республиканы биир гына Кэнтик уустара, Сата уустара бары түмсэммит маннык союзка үлэлии-хамныы сылдьабыт. Уонна бу аан дойдуну төһө кыалларынан саха быһаҕын, саха батыйатын, уус туох тэриллээҕин аан дойдуга Москваҕа баран элбэхтик уолаттар кытыннылар, хайаатылар, ситиһии бөҕөтүн ыллылар. Борис Федорович кэнчээри ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ оҕо бэйэтин личность быһыытынан сыаналанарыгар, баҕаран туран дьарыктанарыгар, дьоҕура, талаана арылларыгар, эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр бүтүн билии, ийэ тыл, уһуйуу диэн өйдөбүллэри үлэ сүрүн тосхолун быһыытынан көрбүтэ. 2006 сылтан Мандар Уус кыһатыгар өрөспүүбүлүкэ уолаттарын эр киһи быһыытынан иитэн, идэҕэ уһуйан, киһи быһыытынан чочуйан таһаарбыт өҥөҕөр бука бары сүгүрүйэбит. Иитиллибит, уһуйуллубут, такайыллыбыт оҕолорбут саханы саха дэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Хас биирдии норуот култуурунай-материальнай тирэххэ наадыйар, атаҕар чиҥник турар төрүттээх буоллаҕына, сайдыы тэтимэ түргэтиир. Мин айар үлэм барыта ол тирэҕи оҥорорго туһуланар, онно биир дьоһун хардыым бу Моҕол ураһа диир Мандар Уус. Дьон, ыччат үөскүөҕэ, ыал буолуу күүскэ сайдыаҕа, оччоҕуна биһи сахалар элбиэхпит, үксүөхпүт. Ол иһин ыал буолуу киинэ диэн манна биһи бу ытык ураһабыт иһигэр бу улахан үлэбит манна саҕаланар. Мандаруска Сахалыы ньиргиччи туох баар дьолоргуну бааран тураммыт Уруй! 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 Ытык киһибит Борис Федорович, өссө да кэлэр кэмнэргэ этэҥҥэ сырыт. Норуот өлбөт өйүн, олох мындырын, философиятын кэрэһэлиир муҥура биллибэт духовнай баайыҥ-дуолуҥ, өйүҥ-санааҥ сахан дьонугар өрүү көмө-тирэх буола турдун. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.